Nansi incwadi eyabhalwa ngumshumayeli uJeremiya eseYerusalem. Ebhalela amasalela That's the part I wanted. I want you to keep that in mind. Uqala ngabalo Thixo amasalela. Hallelujah. Uyibhalela amasalela. Ikhona iverse yeBhayibheli ethi to the responsible ones. Amen. Phambi koba aye kwabanye nabanye uthi okokuqala dithetha with the responsible ones. Now uThixo uthetha noJeremiya. Abantu bakaThixo amaYuda asekuthinjweni. Ukuthinjwa okwavunyelwa nguThixo. uNebukadnezar wabathatha wabathimba abantu bakaThixo. Basekuthinjweni banjalo bayasetyenziswa. kuNebukadnezar. Hallelujah. Amen. Kodwa besebenza benjalo uThixo naye uyavela. Uthi sebenzani. Amen. Ubafumana uThixo besebenza. Ngoba ayikho ikumkani engazithatha abantu. Ibayeke badlule umnandi. Amen. Ufika uThixo besebenza. Kodwa uyaphinda uyathetha nabo. Uthi mamelani. Ndiyayazi ukuthi nisekuthinjweni. Kodwa sanuhlala nje sebenzani. Amen. Glory to Jesus. Amen. Uthi uThixo hlalani nikhululeke nilime nandiselane nithatha abafazi. Amen. Nenze zonke izinto ebengalindelanga uba ningazenza nisethinjweni. Amen. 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 Glory to Jesus. Amen. Kodwa lo Thixo uthi yakhani izindlu Hey, boss. nihlale kuzo, tyalani imiyezo nidle iziqhamo zayo, Amen. zekani abafazi. Awunkosi yami, nizale onyana nentombi, nibazekela abafazi onyana benu. Intombi zenu nizendisele kumadoda, zizale onyana nentombi, nande khona ninganciphi. Amen. Ngexesha elinjena ihlabathi nesimo sehlabathi lithi it is a new normal. Asaphili ngendlela ebesiphila ngayo. Ithi qaphela indlela owenza ngayo izinto. Kodwa uThixo ibangathi uyaqatsela ukwenza izinto ezibonakalisa ukuthi uyanda. Awunciphi. Yeah, you are living a life of prosperity in the midst of the storm. I, God, I am instructing you to prosper. I've come with a prophetic word. Your God, in this season, I command you to prosper. When abanye bechongene nesimo abakuso uthanakhiliso, don't focus on that. Focus on the fact that I am prospering because God has instructed me to prosper. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ubude bonke ngumsebenzi weminyaka Amen. yakhe yokuphila. Amen. Awukwazi umprofeti umuntu ukuthi asuke ebuntwaneni asuke bemde. It is not by prophecy, but it is by function of age
You're gonna hear me. Kumele ukuthi iminyaka ithathe indawo yayo. Ukuze umuntu akhula bemde. Amen. Maturity does not come by prophecy. Oh yes. Amen. It comes by functioning of knowledge. Amen. Jesus. Maturity, you don't just wake up and you are mature. Oh yes. It's how you process knowledge. Over time usikuzele ukuthi iyone ayiyone ngiyayithatha le andiyithathe le eyabindlela ihamba apha kodwa izawuhamba. Maturity. No matter how anointed I am, I cannot prophesy you into the space of maturity. You need to process knowledge. Uyicole. Ucole ulwazi. Ukhethe ingqolowa uzubaleke nayo kulapho uzawuqale kuthiwe ngumuntu oqikayo lo. Oh yes. Glory to Jesus. Amen. Go take the microwave. Hayi Nkosi yami. Phaka wayo kunemigomo nemikathango ngendlela abayibona ngayo ukuthi kumele isebenze ngayo. Amen. Baqale bayenze le microwave. Bayenze bayigqibe number 2. Baqale bayiteste i-microwave. Amen. That it is working. Amen. Bawugqiba ukuyitesta bayifake eboxini bayisevenkileni uyithenge wena xa uyithenge i-microwave it is not working kuwe, it is functioning. Amen. But these two words mean the same thing. Amen. To work kukusebenza, to function kukusebenza. Amen. Bayenzile i-microwave bayigqiba according to the vision ebebenayo bayikhupha bayigqiba. Then it went to a stage of testing. But iyasebenza. Bayithathe bayisebhoxini evenkeni uyithenge ufike uyilayite endlini ufake ikofu isebenza. Amen. But kuwe you are not testing it. To you it is functioning. Yenza umsebenzi edalelwe wona. Amen. Evenkeni bebeyitesta izawenza lo msebenzi edalelwe wona. My God. Ethi iBhayibhile uThixo wasebenza insuku ezintandathu kwalesixhenxe usuku he rested. Yaye as a designer le microwave nguwe wafikelela kwixesha wayijonga wayitesta what it is very good. Amen. Wayikhupha efactory wayifaka egadini wathi now sebenza. Amen. It is a different kind of working. He says now function. Hey. Amen. And he created le microwave nguwe wayenza yafana naye. Amen. Aqala athi sebenza ke ngoku. Makuvela uThixo. And some of you will understand when I say igama elithi Thixo. It is a word that means to function. Hey. Amen. Uthi uYesu, as I see my Father working, now ndiyasebenza. Hey, boss. But in the beginning it says God worked and he rested. Hey, Jesus. So which means let me I sang umsebenzi but it is to function. Hey, Ngoba boss. umsebenzi wagqitywa in 6 days. Ngolwesixhenxe waresta. Kangaphinda athathise umsebenzi.
But in resting, or in his resting place, he began to function. Jesus. Amen. Amen. Asathi uYesu, as I see my Father functioning, I also function. Elokani igama elithi work. Ligama ongalifaka kumabakala ngamabakala. But there is a dimension of in that dimension you don't work but you function. Amen. Okay. Ingxaki yabantu bakhethe ukusebenza endaweni yokufunction as God. Namhlanje siyabulaleka, sibethwa ngamadimoni, siyakhala, sibulawa indlala because we chose to work and not function. Kodwa naba bantu Thixo uthuma uJeremiah uthi ndibabukele besebenza, khayobaxelela, tell them to function. Amen. Andazi nawe mhlawumbe kudala ukhala, uyabulaleka uthi lo mthwalo unzima, and God is not answering because he's waiting. Ngoba phambi koba afike kuJeremiah 29:11, he needs to see you functioning. Azoqala athi, I know the plans. I have for you. Plans to prosper you. Hey, boss. Our prosperity is not in working, but in function. Amen. Malayifa amahle, Hey, boss. ndiva uThixo namhlanje athi bobaxelela, it's time to function. Hey. The time has come to function. Uyakwazi uqashwa emsebenzini njengomsebenzi, kodwa xa ubizwe wangumuntu oziqondayo that I am called by heaven to function, uthi usemsebenzini kodwa ungasebenzi, kodwa usebenza. Amen. Ngokungena kwakho kudilika indonga ebezivalile kuwo amadimoni, ngoba lo muntu uqashiweyo akazange azosebenza, but he had to function. Bambukela indlela asebenza ngayo, bathi his work ethic is amazing. Kanti ayikho khuthala, but you are functioning in the place of your authority and your DNA. Ukuthi ungibani kumoya, awulofika, awungeke ufike emsebenzini kube ngathi akufika ngathiko, kumele kubonakale. Yes, Lord. Hayi, hallelujah, hallelujah. uJoseph ufika kwaPotifa, uqashela usebenza, kodwa wafika wasebenza. Amen. Hey. Amen. uJacob ufika kwaLabani, Hey. uqashela usebenza, wasuke wasebenza. Wamangala uLabani, yakhula imfuyo, zakhululeka into zakhe, kanti kufika umuntu who knows how to function, not somebody who knows how to work. Hey. You. Wamangala uPotifa, indlela into zendlu yakhe ezivele zaqokelelana zakhula zanda ngayo, until kwavela umtyholi ngenkosikazi kaPotifa. I'm here to tell somebody, in this season, it doesn't matter no more. Kodwa uqashwanga, awusebenzi, kodwa izulu lithi function. Yes, Lord. Wena uthi ngathi phumelelani, my youth are
awusebenzi makakubona mntanami uphumelele bathi wedlula thina abantu abasebenzayo abakhona wenza kanjani kanti you've entered another dimension of functioning and not working. Ngizayifa seyigqithile senithenge bayiza bakhona DVD because abanye will hear me after 30. Igama lakhe losimnculayo uYehova. Gama lithi Thixo means to function in the dimension of the fullness of power. Tibonisa yena mntu bulalekayo zimeko zehlabathi. Ndizakubonisa yena mntu uthwalisa ukuthi to function. Because the whole thing is Satan, it is a sign that ukhululwe lizwi. So that you know the opposite yegama lithi function. Kunegama lesigesi lithi avocation. It means uthatha okanye uhoyinto esusayo kweyena njongo yakho. Okay. That's what the devil does. When he comes, uyakususa from functioning. That you are not working. But God called you to function. He did not call you to work. Whenever he was not there to work. But he was there to function. Yes, Lord. Ngazalo mbali minyaka mingakanani ukudala ngiqoqoza ngifaka isifi. Ayiqasheke. Kodwa nali lizwe. Lithi yakhanya izindlu. Limani. Shumani. Khulani nande. Prosper. And he comes after giving this word to Jeremiah. Atazofika kwindawo ka verse 11. Esiyithanda kakhulu singabafundisi. Letting dictator ogo because I know the plans I have for you to make you to function. When it says to make you to prosper, thoughts of good and not evil, it means to function. Amen. uYesu wenza umangaliso sendayo. Ufika enkonzweni. Ufika bekhila isibhalo. Abacele ukuthi afundiswe. Aye kwincwadi eyayibhalwe ngumprofeti Isaya. Xa ufunda ku Luke 4 usihla nayo noba uqala ngoku verse 18. But ufika ku verse 18 isithi the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to heal the sick, to open the blind eyes, to set the captives free. But that is not to work, that is to function. This is what it's all about. Amen. This is the purpose. Ufika madoda amakhulu esebenza kodwa engasebenzi. They were working wearing their robes zokufundisa. Kodwa wafika umuntu oyaziyo unqo. Wathi jongani nani yasebenza, but I want to tell you. Asibizela ngasebenza kodwa asibizela usebenza. Amen. When the full of the verse, he revealed his function. Amen. Why he came. Saying, I came to function. This was my purpose. This was my purpose. Jesus. Jongumsebenzi uyakwazi ukukhupha kwi-purpose.
ulahlekwe tu injongo yobomi bakho esenhlizweni kaThixo ubangelela ukuthi sonka endawulala nje sihle sovela kanjani uthi uyawufa never kungekho lelanga where you function you only worked for bread and butter. What a shame. What a miserable life. What a miserable life. What a miserable life. Ooh. Namhlanje angikhathala ubuqashiwe okanye uqashwanga but ndizokukhupha emsebenzini ndizokufaka emsebenzini. Yabangcwele ndithi ndizokukhupha emsebenzini ndizokufaka emsebenzini. Oh yes. Izolo likwethembile. Izolo lakunqabisa amandla. Oh yes. The more you see things in your life that are sebenzi, it is because the purpose of God is putting a demand on your life. You zothela nomuntu okhalayo namhlanje othi inkosi bangaphatha le kuyonaka ndibangenza le ayilungi. I'm here to tell you that the heaven is putting a demand and it is saying it is time to function. When all has failed, what is left to do? Many have committed suicide instead of functioning. Banye bancamile baphuma kuThixo bangena embulweni bangena esonweni because there was no man who can tell them that it is just a transition. You have been entered into the dimension of functioning. Amen. Ngoba lithe lizwi lithi jonga bakhona befundisi nabaprofeti abathethile nabantu babo kodwa bengathunywanga ndim bathetha ubuxoki because as long as I stand here and not tell you that you need to function. Njengoba ngcwele ungazibhakisha zibe intaba iminikelo nezishumi zakho ndithi sizakusebenzela kodwa into enamandla edlula izishumi neminikelo. Abaprofeti abakhoyo when things are not happening bathi yiza nembewu bathi uThixo ababathunywa ngandini ababathi bring a seed awufumani umsebenzi bring a seed. I don't want your seed. I'm saying look up. Heaven is calling you. Amen. To function. Amen. It is when you function that Uthixo will begin to recognize and appreciate your seed. Yabangcwele jonga ababantu bebehlala ezindlini bebengahlali ehlathini bebelima ababantu kodwa uyafika uThixo uyaphinda uthi ndithe kuni yakhala imizi lethu wena ucinga ugqibile yile kade uthandaza ngayo uthi Thixo ayikabiyo ngoba ndiyibonayo mna kumoya ayiyo luhlala kuwo. Lento utyayo uthi sisivuno esisuka emsebenzini wakho ngesandla sikaThixo uthi ayikabiyo uphinda utyale kwakhona ukuze uvune udle ngesivuno sakho. Bangcwele sikafike kwindawo uThixo sifuna khona athi neza sikafike kwayicanja becala kwakho sineza sikafike bafrustrate emsebenzini ungazazi noba mawuhambe noba mawuhlale kanti lento ayikho emsebenzini. There's a higher call. I've given
you everything you need. All you need to do now is to function. But if you can begin to function, money will follow you. These things will begin to follow you. Azilandela abantu abasebenzayo, kodwa zilandela abantu abasebenzayo. Amen. Amen. Time has come. Malaika mahle. Ngiyakholwa ngokuba singena kunyaka we-8. 8, but it is a time for new beginnings. Yes. Jesus. New beginnings. Kufika ixesha nakuko for us to function. Amen. For us to function. Amen. I've been laboring. Ndihlawula empilweni zenu. Ukuze nibone isandla sikaThixo. But the time, the season esikuyo ngoku. Lixesha loba ndinibone. Functioning. Amen. Hey, amen. Le ndishumayela abangcwele uzayifumana kuThixo wenu. Hey, Jesus. Uzayifumana kuNtambisi. Yayintambisi izathi awuzokwazi ukugqitha. You must always be. Hey, Jesus, below me. Nizothi naxa niphumelela ndibe nomona ndithi why kuqale wena utatakho umshiye ngasemva. Hayi bangcwele asikho kwelo vangeli. Lithe lizwi kaJeremiah leyo imfundiso yabaprofeti bokuxoxa. I did not send them. They did not hear from me. Let's read. From verse 11. Ndizovala. Ithi ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani. Uthi Yehova iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi. Ukuba ndininike ikamva nethemba. Niyakundinqula. Nize nithandaze ku ndiniphulaphula. Hi, glory to Jesus. Amen. Hi, glory to Jesus. Amen. As I was talking to God this morning, ndizawushumayela uThixo ezintwana besilida sinqula uthi true worship only comes from those who have begun to function. Hey, Lord. Uqala ubabone amandla alapha kuwe obuthi kuze kuqale kuphume unqulo. Usasebenza ngamandla kuphikisana ubuwena uthi leti zengamle bengena kwamlungu Monday to Friday. Hey. Ngosiyami kuphikisana wena kuphikisana nenkazimulo. Ithi inkazimulo lento ayizanga ngawe izongothini. Ithi inyama lento izengami ndisebenzele. Ndisebenzele. Hey. But it is those abaqalileyo to function that they know I do not have ability. Hey. This was the reason that uThixo wavele wamnika igadi eseyichumile uAdam. Ukuze azoyiqonda it is by function and not by labor. Amen. Ebekhathalele ngantoni igadi uThixo? Kodwa wayilima uThixo igadi. Wayilinda. Yaveza isikhawu. Waqala wayinikezela. Wathi ngoku yinakekele. Jesus. Yes, amen. Function. Look Function. Jesus. Look after it. Sulini. Susebenza nzima. Usulungele nje khona umthi onesikhawu lapha phakathi. Esikithini somyeso. Kodwa ndivulile. Ndenze konke. All you have to do when I just function. Amen. Just function. Amen.
bengekho abanye abantu ngoba kaloku ingqondo eyokusebenza ayiyo yokusebenza. When you function, you know that the reason bengekho abanye ngoba I have a divine appointment with God. This message is for me. Yakose umuntu benobona uthi thotho ningabikho ukuze ndizoyiva ndithathe yonke le nto uThixo ayithululayo namhlanje. Nina ningamasalela. Uthi uzuqala uthethe namasalela. Le message izawufika kwibandla lonke. Kodwa ingxaki ile order uJeremiah vele wayibeka ngayo. Wathi uThixo uthi maliqale kumasalela. You are not here by mistake. Wadela ingubo ukubanda kangaka waza kuThixo. Cela phakamisa isandla masalela. Nilihlumelo nini. Bazawubona kuni what it means to function. Ndizomisa ndithi ngoku yakhani izindlu. Qhamani nande. Sikwela xesha. Apho siziva sisethinjweni okunzima. Ukubulale kokunzima. Kodwa uThixo uthi ndithi suyeka uhluma uqhame wane ngomyalelo endininika wona ndiyuthixo. And as a man in God, this morning I'm here to release that instruction. It's a busy wave. Abanye nibaziyo nabasondele khona will even lose their jobs. Now you'll be threatened at some stage. But inye into tithi yakazi. Leman, come on in out. Because I know the plans I have for you. Plans to prosper you and give you a future. Or in the future. Future comes from God. I know the plans I have for you. Plans not of evil, but of good. And you will call upon my name. And I will hear you and I will answer. When you come to that dimension of functioning, it is then that you call upon me. It's only in the dimension of functioning that you can call on God with your whole heart. Let's stand on our feet. Are you ready to function? Are you ready to function? God is not a man that he should lie. Whatever he has promised, he is able to do. Ilibazisa is that you've been working, you have not been functioning. But his tembiso zake are resting on functioning. Why the microwave, why test that is working, and he released it so that we can begin to function. I'm ready to function. Uthi Yesu kayicacisa abethi kanifundise kasifundise thandazo uthi hallowed be thy name, let thy will be done on earth as it is in heaven. What does that mean? That it is time that I function, so that kungabikho mahluko phakathi kwakho Thixo
uThixo usezulwini nami ndisemhlabeni, because I am in the same dimension where I function as God. Kukimethandaza bukade uyithandaza, you will no longer pray those prayers in this dimension. Because it is a time for you to function. Yabaqala yaza ngaqala imessage senivala. I-message yam ibicacisa the word function. What does it mean? Ikhile izinto about purpose, to serve. Angangeni ku function. Disafike kundawo nje ethi are you ready? Mhlawumbe ngaphinde ndashumayela noma ku next day ndaqale ndingene. Eligama lithi Thixo. Elithi function lithetha uthini? But God looks at the heart. Athi yiphi inhliziyo that is ready to function. That is ready to function. When the message dispenser sends a moto, wenza yena. This car represents the brand Mercedes. Kahle Mercedes is not the car, but the company that makes the car. Amen. And therefore the car must reflect the values of the company by maintaining the highest standard in driving. Tell when. Leko kama Timon. Kandi wenziwa wafana noisho. Uthixo. Just lift your hands, come to them and pray with them. Lift your hands if you are ready to function. I want you to desire this with all your